Elektrikli şömine, teknoloji ve gerçekçiliğiyle ortaya çıkardığımız, kullanımı kolay, gerçekçi odun görüntüsüyle evinize şıklık katacak bir üründür. Isıtmalı veya ısıtmasız iki modelimiz vardır. Bunlar da kendi içerisinde Corcam ve Cormet olarak ikiye ayrılıyor. Isıtmalı olan modellerimiz 30 metrekare kadar bir alan ısıtıyor. Corcam modelimizde dokunmatik ön panel, Cormet modelimizde ise tuşlu seçeneklerimiz var. App Store'dan veya Google Play Store'dan indirdiğiniz uygulamamız sayesinde kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu uygulama üzerinden zamanlayıcı ayarı, ısıtma ayarı, renk değişimi gibi özellikler mevcut. Ayrıca uygulama üzerinden odun parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Arkadaki alev efektini açıp kapatabilirsiniz. İçerisinde 10 tane ambiyans sesi bulunuyor. Bunlar odun sesi, kuş sesi, fırtına sesi gibi sesler. Ayrıca telefonunuzdan da istediğiniz müziği istediğiniz platformdan açıp dinleyebiliyorsunuz. 80 santimden 200 santime kadar boylarımız mevcut. Dekoratif ve pratik şömine modellerimizi incelemek için sizleri Şişli'de bulunan showroom'umuza bekliyoruz.